lokavídeóið, við ætlum að vinda okkur á öruggan stað á Twitter, þar sem að ung kona, the woman of the year, segir James Woods. Ég veit ekki hvað þetta er einhvers konar svona hearing í Bandaríkjunum, þar sem að verið að hlusta á málflutning vegna, þetta sem sagt verið að tala um sundkonuna Leah Thomas sem er mjög umdeilt fyrirbæri. Við skulum heyra, þetta hún Riley Gaines sem er afreksíþróttakona í sundi, við ætlum að heyra hvað hún hefur að segja þetta allt saman. My name is Riley Gaines. I'm a recent graduate from the University of Kentucky, where I was on the women's swim team. I proudly finished my career as a 12-time NCAA All-American, a 5-time SEC champion. I am one of the fastest 200 butterflyers of all time. But on March 17th of last year, my teammates and I and other female swimmers from universities around the country were forced to compete against a biological male named Leah Thomas. Thomas was allowed to compete in the women's division after competing as a member of the University of Pennsylvania's men's swim team for 3 years. We watched on the side of the pool as Thomas won a national title in the 500-yard freestyle, beating out the most impressive and accomplished female athletes in the country, including Olympians and American record holders. Oh. Whereas just the year before, Thomas at best was ranking in the 400s in the men's category. The next day, Thomas and I raced in the 200 freestyle, which ended up in a tie. We went the exact same time down to the 100th of a second. Wow. Having only one trophy, the NCAA told me that I would go home empty-handed and this trophy would go to Thomas. And when I questioned this, the NCAA told me that Thomas had to hold it for photo purposes. Wow. I was shocked. I felt betrayed and belittled, reduced to a photo op. But my feelings didn't matter. What mattered to the NCAA were the feelings of a biological male. Jesus. In 1972, Congress enacted Title IX to end unjust sex discrimination in all aspects of education, including college athletics. But by allowing Thomas to displace female athletes in the pool and on the podium, the NCAA intentionally and explicitly discriminated on the basis of sex. Although the NCAA claimed it acted in the name of inclusion, its policies in fact excluded female athletes. But that is not all. In addition to being forced to give up our awards, our titles, and our opportunities, the NCAA forced female swimmers to share a locker room with Thomas, a 6'4", 22-year-old male who was fully intact with male genitalia. Let me be clear. We were not forewarned. We were not asked for our consent, and we did not give our consent. If nothing else, I hope you can truly see how this is a violation of our privacy and how some of us have felt uncomfortable, awkward, embarrassed, and even traumatized by this experience. I know I don't speak for everyone. It's impossible to speak for everyone. But I can attest to the tears that were shed on that pool deck by these poor 9th and 17th place finishers who missed out on being named an All-American by 1 place. And I can attest to the extreme discomfort in the locker room when you turn around and there's a male watching you undress while exposing himself. I can attest to the anger and frustration from these girls who had worked so hard and sacrificed so much to get to this point. Unfortunately, our experiences are not unique. The number of female athletes who have been denied opportunities, again, traumatized or hurt by policies that claim to be promoting inclusion, is growing at an alarming rate around this country. It's simply unacceptable, and the integrity of women's sports is lost. Thank you. Thanks so much. Ok, maður hefur heyrt ýmislegt þetta, hvað sem, Leah Thomas, það mál, og það hefur verið þetta deilt. Þarna erum við að tala karlmann sem að keppti í karlaflokki í mörg ár, en tilkynnti það svo að hann upplýði sig sem konu og því orðin kona og keppir í kvennasundi. Þessi kona sem að tala þetta, það bara tvennt í stöðunni, það eru 2 möguleikar í boði. Hún annarkvort bara ömulugur transfób sem að drullast heim til sín og skamma sín fyrir að vera með svona transfóbíu, eða þá að hún hafi eitthvað til síns máls og upplifun hennar skipti máli. Það bara þetta tvennt sem er í boði. Og ég svo sem ætla ekki að skera úr með endanlega, en við þurfum öll að huglega, sko, það eru þessi 2 möguleikar. Er hún transfób sem á að skamma sín og halda kjafti, eða skiptir upplifun hennar máli og er þetta eitthvað sem við þurfum að huglega betur? Það bara, it's up to you to decide, sko.
Fyrir mér það mjög skýrt sko. Já, fyrir mér það svolítið skýrt en þetta víst eitthvað sem að samfélagi verður að fara að gera upp með sig sko, hvað það vill. Hún var rönguð 400 og eitthvað þegar hún var að keppa sem maður og fer úr því árið setna að vera að bæta met og vera nummer 1 sem kona sko. Og bæti þessari persónulega upplifun hennar þess að hún syndir með henni í keppni og þau lenda jaft upp á 100 sekundu brot skilju, það var bara alveg hnífjaft. Það bara 1 bikar, það var ákveðið að hún eða hann myndi fá bikarinn af því að það er náttúrulega better publicity sko, við erum að sína hvað við erum inclusive og við erum að fagna fjölbreytileikanum og þannig að skýtt með þessa stelpu sem hefur lagt á sig allt það erfið í áratugi til þess að vera eina bestu konum í síns tíma að hún, sem sagt, hennar tilfinningar og allt hennar erfið, það skiptir ekki máli því við erum með Lea Thomas sem að þarf að fá sín velun sérstaklega því að hún talaði að það væri svo gott upp á fótóoppið sko. Það var eiginlega ákveðið bara til þess að ná góðri mynd að þá fengi hann bikarinn. Sér hvað ég myndi störtlast þegar ég var pappin hanna já. En þá var ég bara transfób skilur og Þú veist, ég alveg talað ætlum við að vera þannig samfélag sem að kallar svona konu eins og talaði transfób og hún sé ógeðslegt bigot og forréttinda pjesi sem að næri ekki að finna samkennd með jaðarsettum hópum. Það málið? Ég held ekki. Mér finnst þetta galið.